onu yok etmemiz farz. Günahkar ölmek istemem. Müslüman ölmek istiyorum. Bu topraklarda amacımıza ulaşmak için Kanımın son damlasına kadar aksa da Bursa'nın tek hüküm sahibi Gayrı saltanatınız bitti Nilüfer. taht ikilik sevmez avcı bey. eşhedü enne Muhammeden Abdülü Resul. Bu ihanetin bedelini sizlere ödeteceğim Şahinşah. Ben olacağım. elbet kurulacağım. Cümleniz hesap vereceksiniz. Açacak yeriniz kalmaz. Bana hainlik edip postuma mı kurulacaksın?